saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 30 mwainĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2026. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na mbee tamba kũnengeleelya vilingi. Twenda kũmanyĩthya kana kwambĩlĩlya wa kwambĩlĩlya ũkĩte wa matukũ 2 mwai wa kelĩ ĩndĩ twĩthwa tũiũnengeleelya vilingi wa maũvoo kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 1, ti ũndũ tũnethaa tũiũnengeleelya mwendonĩ wa saa 1:30, na vilingi ũla tũũkũnengeleelasya mwendonĩ wa saa 3:30, kwambĩlĩlya wa kelĩ twĩthwa tũiũnengeleelya mwendonĩ wa saa 3. Kumĩlĩĩla wa kelĩ ũkĩte, vilingi wa maũvoo wa wĩoo wĩtha ũkĩloela mwendonĩ wa saa 1, na maũvoo ala angĩ o tondũ twĩthwa tũiũnengeleelya mwendonĩ wa saa 3:30, yu twĩthwa tũiũnengeleelya mwendonĩ wa saa 3. Na twambĩlĩlya vilingi na maũvoo ma kũmakya nĩ kana mwanake ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa atiĩtwe nĩ thayũ ĩtina wa ũkwata maũmĩsye ma kũtemwa na kĩvanga nza wa nyũmba ĩmwe ĩteminũkĩlĩlye kĩsionĩ kya Matu. Ayĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, sub chief wa kĩvalo kĩu Peter Mũinde nĩwaelesya kana mwĩĩ wa mwanake ũyũ weethĩwa masaanĩ ma kĩokonĩ. MCA wa wodi ĩsu Judas Mbili Ndawa ayumanĩa kĩko kĩĩ na kwasya ta kĩetete mũvũvũano mwingĩ ũtũinĩ, na ĩndĩ kũmendekethya maovisaa ma kũtuumany'a mũuo kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a ma wũani ũsu. Twĩ kwakya nĩneetanĩtwe nĩ mũsili. Mũsili ambĩa ve mũndũ weethĩa e mũkw'ũ vandũ. Ĩla natheea vo nĩneethĩie na maũmĩsye, na ĩndĩ nĩneetaa OCS, OCS woka ground, na ĩndĩ uchunguzi ndũendeea. Tũyũkũlya ũla wĩthĩe na information anengane. Na tũyĩkalaa twĩthukĩanĩsye saa sya wĩoo, nũndũ vaa no makulotinĩ nĩona ve mũndũ waĩle ĩthwa ew'e o kaneene o vandũ, lakini akavindĩĩsya. Kwoou tũyĩũkũlya tũkwatĩanĩe ngewa ya ũsalama, kĩla mũndũ ndena jukumu. Kĩmee kĩo kĩla kyeekwa ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala mwanake ũmwe weethĩwa kulotinĩ e mũũae atemangĩtwe nĩ ivanga, na walilya kũla makomaa nĩ nyũmba ite nthelu, na nĩkw'o meũkitĩaa. Nũndũ walilya nĩwĩthĩa rumu kalivu inya syĩ nthakame kwĩ kũminikana. Na yu ĩseo kwaĩ vaa nza nĩmambĩĩie kaũ na ku nthĩnĩ. Nayo ngwendaa umya wĩto kwa andũ ala mena myaũ kũu Matu. Waaka nyũmba yavika vandũ, ndũkatie yĩng'ethetye. Mantha ũndũ ũvinga nĩ kenda wĩthĩe nĩwavetangana kũka kũkomaa ĩ nyũmba, nũndũ walilya nyũmba ĩno ti nthelu, na ve mĩto mbingĩ vala imwana ikomaa. Ũu nĩkũlasya developers, mũndũ aaka nyũmba yavika vandũ, a make sure at least nĩwavinga nĩ kenda avetange access ya andũ. Ũu nendaa nasye polisi ma move with speed nĩ kenda makwate andũ asu, na tienda kana andũ ala maũaani nĩmatwawa kotinĩ nĩ kenda tũvetange this madness. If we allow this to continue in our town, it mean kana vai mũndũ wĩmbwe e secure kana e safe. Kwoou nĩ lazima tũkemee kĩndũ kĩĩ kwa nzĩa ĩla yonthe ĩtonyeka. Na tũyasya andũ matetheanĩsye ne polisi, nũndũ nao polisi ndĩmba kĩla vandũ. Ala mena information tĩmakũlya kwa ndaĩ nĩ kenda ma volunteer that information nĩ kenda matũtetheesye kũete sanity katika town yetu. Andũ ma polisi, nũndũ nĩ very sure nĩmamingũĩaa na andũ, let them gather information nĩ kenda makwata information ĩsu mashare na ovisi wa administration kana ovisi wa polisi. I'm very sure ĩ information nĩkũtũmĩwa, na yatũmĩwa ĩtũtetheesya. Kĩla kĩngĩ nĩ kũlya nayo polisi, mwona mwanewa information, you keep it to yourself. Mũikaiasya nanewa nĩ ngania kana neka, ĩtembee kũatanĩsya maisha ma mũndũ ũngĩ. Kũngĩ nĩ kana Joseph Mwongela, Archbishop wa kanisa wa Katoleki kũya Kitui, nĩwaumanĩa vanene ĩvithũkĩa yĩla yĩnatwaĩwe kwĩ atongoi na aĩkĩĩi kanisanĩ wa ACK Witima kũũye Othaya, ayasya kana ĩvithũkĩa yĩĩ yĩyonekana ta yĩnavangĩĩwe kũmũvithũkĩa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ayĩelesya kana syĩko ta ithi nĩ sya kũkita mĩtuo ya kanisa na kũlingĩlĩĩla kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũmanyĩw'a vata wa kũnenga ndaĩa kanisa na kũlea kũnenga mwanya makundi ma imaamai kana ateti mwanya wa kũetae nduuthĩ nyũmbanĩ sya ũthaithi. That's ungodly. So politics, and when it comes to campaigns, you just get drunk. And people don't want to think and then move. That's why I've said, and we have put it in place, And you have seen it if you have watched our events. We just recognize politicians and not allow them to speak. Why should a politician want to speak when an archbishop from Kisumu is not speaking? Us as Kenyans, show politicians, they are not everything. But we need good politicians. So that was you have asked about that trend. It may get worse as we move towards election. It will only get worse if control measures are not put there. Church is only to speak, but there must be enforcement. The police must be there. But don't you hear people say, which I don't know, there are police who are not in uniform, hired by people, hired goons. I have spoken about goons. As long as I live in Kitui, I will still speak against it. No politician should come with goons, should organize goons to intimidate others. Tũisonga na mbee, nĩ kana ovisi wa ũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti vaa Kenya nĩwaumbũla kana nĩwendee kwĩkĩa mawalyũku me kĩvathũkany'o ma ĩkwaĩlangya ũthũkũmi wa syama sya kĩũteti. Ũyũ waumbũlwa nĩ mũandĩki, kana nĩ mũandĩkĩthya kana registrar wa syama sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, John Cox, ĩvinda yĩla watongoesya kyathĩ kya kũvingũa ovisi mweũ wa ũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti ũla ũkathĩnĩkĩa kaunti ya Masakũ, Kitui na Makueni. Ene ianda angĩ evo spika wa mbunge ya Masakũ Ann Kiusya, Philip Saja, mũandĩki mũnene wa kyama kya kĩũteti kya CCU, nĩmathokya ĩtambya yĩu ya kũvingũwa kwa ovisi ũyũ Masakũ, maiweta to kũnengane ũthei kwĩ ene nthĩ na amemba ma syama kũelewa nĩ mĩao na maũvoo ma syama. We have the surface water and then we have the undercurrent. Na wale hamjaokoka mnaona tu maji inapita juu. Lakini wale wameokoka wanajua ile maji inapita chini. That is the difference. And as an office, we really feel that the political parties themselves need to understand their own processes. Sometimes we beat IEBC, we beat ORPP, because we are ignorant of our own political party structures, processes, and how they work. And so the responsibility of engaging the public in terms of education on political parties is part of our responsibility as an office. Because personally, I feel that it is a time that members of parties, the people who are actually called the big organ, you know, the National Delegate Conference, that's what you call them, yeah? Those people should have as much information as possible about how a party functions. Sometimes we do not have the right people nominated. And as another speaker has spoken, that the PWDs are normally forgotten and they are not included. And I'm speaking like that because in the County Assembly of Machakos, we don't have a PWD. What we have are other people who have come on board and taken up those positions and taken up the position of PWD, and they are called marginalized. I don't know who the marginalized are. Ama viongozi wengine huwa wanasimama na kuchukua tiketi ya chama, akishakalia nini kiti, hata haelewi chama inaendelea namna gani. Lazima kwanza waweze kujua sheria ama katiba ya hiyo chama inasema nini. Lazima waangalie sera za chama zinasema nini. Lazima waweze kujua zile mikakati ambayo chama inafanya kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanaelewa. Manake ni jambo la kushangaza kuona viongozi wakisimama hata haelewi chama yake ni nini. Advice yangu kubwa kwa Registrar of Political Party as an office ni moja. Waweze kuweka facilitation ama resources kuweza kufanya mikutano ya dharura ili waweze kuita vyama vyote ambaye ziko Ukambani na public, wananchi, waweze kukaa chini na waweze kufanya kitu ambaye inaitwa political education. Tũisonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse nĩwanaĩkisye amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ na ma yunivasĩtĩ ilovia sya basarĩ ya milioni 78.1 nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩendeeie sukulunĩ wa Kalũngũ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni. Mwengi Mutuse nĩwendie alimũ anene ma masukulu meke kũtũmanga syana mĩsyĩnĩ tondũ kwĩna maũmũ maingĩ ma maũ ma thayũ, na kwenda ĩndĩ asyai methĩwe makĩea ngewa na alimũ anene o tondũ mekwĩva fees. Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe. Nasisya fees wa syana sitũ ila siũsoma day schools, nĩnaasya kana syana syonthe ila siũsoma day school yĩ Kibwezi West, kuma Kĩkũmbũlyũ North kũya Ngũlũ ya Ngethie, kwĩsĩla vaa Kĩkũmbũlyũ South kũũ Kalungu, kwĩsĩla Ngumo, Makĩndũ, Kĩboko Twandũ, Ngũũ Masũmba, Nemalĩ Mũlala, kana konthe keũsoma day school yĩ vaa Kibwezi kanengiwe silingi 3,000 nĩ kenda kekale sukulu. Syonthe, kaingwa kamwe katananengwa. Na kĩtumi kya ũmanenge 3,000 nĩ kwĩthĩwa nasisya fees structure ĩla ya silikalĩ, ĩla official, eka fees, eka syĩndũ ingĩ mũlwanĩte na mwalimũ sukulu sya myako na syĩndũ ingĩ. Mwaumya mbesa ila inenganawe nĩ ministry, mbesa ila syĩthwaa itialĩte official sya silikalĩ ĩthwaa nĩ 3,500. Kwoou nakũĩvĩa 3,000, kĩla kyatiala nĩ silingi 500. Twĩ ĩmwe kana twĩ ĩmwe? Nenda nĩmũkũlye ta asyai, kana nĩ kaku, ea mwana. Neenany'a na mwana waku, manya performance ya mwana waku. I am actually not very happy today because I am looking at the results. Nĩnĩsĩ TSC najua umesema mmefanya vizuri, Makĩndũ umesema mmefanya vizuri, but it is just a few schools. So I'm not happy. So wakati tutakutana na maprincipal, mtanieleza ni walimu ama ni wazazi. Because I do not understand. Yani, ndikuelewa ũndũ mean score ya school ĩtonya kwĩtha yĩ 1. I don't understand. Afadhali tufunge hiyo shule. Na so hata mkiniambia ati there is a problem with C4 schools. Yes, there is a problem. And the problem is not food. The problem is poor performance. Hakuna mtu analeta mtoto wake akuje kumalizikia shule. So let's confront the truth. Ukweli, and I was with parents hapa. Yani, kama shule kila mtoto amepata E, una expect watu wanakuletea watoto wao kuja kufanya nini kwa shule? Anatoa uende? No, I mean, my principals, you are my good friends. Na mnajua mimi ni marafiki wenu. I will support you. Nitaleta hiyo chakula mnasema. Nitaleta, nitapeana pesa hii leo, ni mnaenda na pesa huko. Lakini, sincerely speaking, hata kama ni wewe, hakuna mtu analeta mtoto wake shule ambao kila mtu alipata hii. Kana baadhi wende. So, tuache kushinda tunapeleka pelekana hii kando kando, ati shule C4 hazitakikani, ati wazazi hawaleti shule. It is simply because those schools are not performing. Ni kweli ama si kweli? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwenda twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini na tũisyokethya twambĩlĩlya kũũye ngalĩkonĩ sya Kongowea, Mombasa, ndũkathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0752 075759905900. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩ na courses sya diploma, o ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩ na courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩ na catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩ na nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0723205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eat Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũvea wa kũkitana na nzovi na ndawa sya kũmila vaa Kenya, NACADA, nĩwavinga isese kauta sya kũthoosya nzovi na kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a ana ma kũthoosya silikalĩ, kana sikala mbatane ũtee na mĩao ya Kumbato sub-kauntinĩ ya Nyali. Kĩĩ kĩyumana na mũsako mũvyũ ũla ũtwaĩĩw'e nĩ maovisaa mũveanĩ ũyũ. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Kongowea, mũũngamĩi mũnene wa NACADA, Doctor Anthony Omerikwa, nĩwaelesya kana maovisaa nĩmavikĩĩie isese thanthatũ ila siũkonanw'a na ũthoosya mũvatane wa nzovi, vala nzovi ii ikwatĩkanie kwa wingĩ. Angĩ ala makwatĩkanie na ndawa sya kũolanga kyalya, kana painkillers, nĩmakwatiwe na ĩndĩ mewetwa kana methĩĩtwe maithoosya ndawa ii ũtee na mĩao kĩsionĩ kĩu. Na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyibiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua. Na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenyu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA, mnaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo. Na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii, ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote, 1192. All I can say is that the effort has been renewed, na tutatumia asasi zote za usalama ku ensure that wananchi wetu are very safe from this nefarious enterprise. Na mũthya nĩ kana Doctor Temi Mutia, mũtaalamu wa maũndũ ma kwongela lato wa nĩma kauntinĩ ya Kitui, nĩwathuthya aĩmi kauntinĩ ya Kitui na mũno ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kwambĩĩa kwĩkony'a na ũĩmi wa nzũkĩ. Mutia easya kana kwa ĩvinda kumana na ũvĩndũku wa nzeve, malĩu ma mĩũndanĩ mayĩthĩĩtwe mayĩka nesa, na kana ũĩmi wa nzũkĩ nĩ mwaĩlu na nĩwĩkaa nesa kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Kavindanĩ kau, nĩwathuthya aĩmi ma ndengũ ala manakwatie kĩndũ mĩũndanĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa na kwĩtethya nasyo kavindanĩ kaa kũvanĩĩwe kwĩthĩwa na mũnyao. Maimaa mĩũnda mĩnene na ikũua nesa. Ũvĩndũku wa mĩnzeve ndwaĩ kw'o, lakini sua ũvĩndũku wa nzeve wĩ kĩla vandũ. Yu wasisya mbua ĩno wa mwei wa 12 yevũnasya andũ ma Ũkamba, nĩnaleile kua vyũ. Mbũsĩ ila inavĩtisye sinaĩ nini mũno, na kũla kũnakwatie mbua kũnakwatie mataila mataila. Yu kĩla kĩũtuma tũtekala nzĩ twavindĩĩsya kyaũ tũkasya twalea ũvĩndũa ũta tũsisye twĩke ũndũ ũngĩ. Nzĩa ĩmwe ya ũvĩndũa ũta nĩ wanĩki wa nzũkĩ. Wanĩki wa nzũkĩ. Andũ ma area ya Kĩomo, twĩenda twanĩke kĩĩmanĩ kya Kĩomo mĩatũ mbingĩ ũndũ vatonyeka. Na tũũseũvya ngwatanĩo ya kwanĩka vu kĩĩmanĩ ve voka, na kwĩthĩa twa train mamwana maitũ, eĩtu maitũ, ũndũ meũsũvĩa mĩatũ ĩ vau. Kũla tũnakethie ndengũ, tũeke kwenda ũsemba kũthi ũthoosya, ona twĩthoosya syĩ na mavia, tũkona tũikwongeleka ũito. Vai kĩndũ. No tũsyongela lato, na twai pack, twai polish, na twasyĩkĩa mathangũnĩ, twatwaa sokonĩ. Maembe maitũ maendee na ũkimanga ngitĩ, na angĩ twĩnenge ng'ombe. Ona ũkosa ũka slice na ũkaanĩka vu ĩsuanĩ, ndwĩthĩa veũthela myei ĩlĩ ĩtatũ wĩna kĩndũ ũtonya ũya. Mango flakes. Kwoou tũnindie ũvĩndũa mesilya maitũ mũno, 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 mũno. Na nĩona ũnyuvani ũkĩte, tũkethĩwa tũũkũlya ene nzĩ mũsisye syĩndũ ila syĩkaa nesa kwenyu. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 24, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti.